Naitongnai takhuktai bukhuk okra sakrarungno jotono lamsogo ang chenjati prasa tribal upojati tei jonojati tei ang tini kok sai khnare nai amoni meaning rok tamno hinang sai khnare nai mokai tulasi kokni rungnokni hostel chula tei borini nugui mankhnamo ikoro sijak tongo jonojati hinai chini bumung rok salaiman jonojati hinai oro teisa ketal khai seri mani hain noro nugui mankhana ani yaksi phasing oro bo naine di mongkha Baijalbari Secondary High School chelarokni hostel mo iko oro bo sijak no nugui mankhana hain di iko oro tekisa oro sijak tongo mokha boro moidan high school ni chelarokni hostel iko oro bo sijak jonojati hinai oro bo sijak no nugui mankhana mo hingkai yang Champor Barsodar High School ni chelarokni hostel oro bo nugui mankhana bangla bai sijak jonojati hinai sijak ro jono to khoroksa no se hino jono hingkai khoroksa jati hingkai abo kaisa dofa khoroksa dofa khoroksa jati mohai klayota jono hingkai toro khoroksa no se bujugo jono jati khoroksa dofa mo haise bujugo mo English ba hingkai individual khoroksa hino khoroksa jefur pano dofa ngai maya takuro bukro khoroksa borok bahai kai dofa ngai ba jalabai burui kaijagi nukung khamani yang olose borok eroi bosaboti manai tini kabang mahang sakabo dofa ani sini jago takuro bukro khoroksa kuno dofa no bujug yabo chini borok kri diba tibra sor ki khoroksa bole selengma sijak kok takuro bukro hang sakabo khoroksa dofa angri maya omo tribal upojati haino borok khasugiako Rigbed ni jorawo Brahmon Chakraborty rok borok sakni sinimung no rina bagoi borok jonojati bumung naharu omo to chung yable omo to chini tibra sarni bumung yable ang sana musung makhai dabung no jorawo chini political khlai tonero MLA MP tei minister rok tei tifang rok leader rok norok bahaike buije bumung phari mani abono yasagoi nahalai जों तिप्रा सांगै से ST facility मान blai जों no तिप्रा सा tangi hiya ba तिप्रा सांगै से जों ST ni facility manu tribal upojati jonojati ni facility man maya mo tribal hini bo maya jonojati hini bo maya upojati hini bo maya norok ST ni sidul no thangi office to naina ba office ni jaga ro thangi naina ba noro tribal upojati jonojati hini de sijak tong baro tribal upojati hini aro sijak tong tipre hini sijak nung naino aro thangai tipre hini sei klangjak aro sijak tongo agiro saheb rok chini tipra kokno ucharon khaimia bai tipre hini sei klangjak tipre hini sei klango a tipre ni bumung sijak tongo bai se singtini ST ni facility mani tongo a tipre ni bumung se singtini ST ni facility man ble o jonojati himane abo borok khayako tipra sarangno indirect ke musubusa sibusa hinmase omo posuno se hino mal matano se hino mo mal matane bumung se norok tai bufro sisa sinai norok tai bufro correction thanglai sinai norok political khlaine rok se omoro khlaya hanke tei sabo khlai sinai norono to tongko songlukurok bud dubui chongir hoka kaham khlaidi hinai lukurok chongir hoka kaham ni bagai ang samani kokno baksa chajai phangmano baksa ba chajak khamano hiaba kubui kokno ma sanai kubui kokno ang sana nangnai जों अकरं थानिबो सोलोंथाइ दंगौ जेरेरं थानिबो मा सोलोंनाय आं सिवै साइमामानि kokno tini ang ma saka उपजाति ट्राइबल जनजाति abo anthropologically wrong abo is of wrong name abo bumung saya bai tipra sanano ringui tongo tamo tipra okhai political saija khangkeno tipra sarni sinimung rok saija nango moi kere tipra o political saija khangkai tipra sarni sinimung no
salaina bagi munglai tong Kongres oke Palangka Pahari Adibasi Giribasi hinai CPIM rokai tribal upojati hini farka dabu khai BJP rok jonojati hini se phari risuka moi ke mangde chini tiba sarong ni sinimung salai tong sine norok chini sinimung kri diba jung borok khaya ko diba chini lai buma rok tongo chini bubagra rok tongo kusung kusung o hala naikol timani lai buma rok tongo sinimung tongo culture tongo society tongo chini bebag no tongo ha kri no kri samaj kri culture kri monosi himle upojati tribal jonojati omorogno si hinu belai lasima sijakok takro bukrok belai selemang sijakok morok hayung sakawo jesa tribe no phano mohaikai jonojati tribal upojati bumung ringi maya takro bukrok abo anthropologically wrong is of wrong name borok muni sunu bumung no mohaikai ringi maya takro bukrok mohaikai ringi tongmani hinanggo mo belai kirima sijangnai takro bukrok dabu social media jug dabu borok siwo dabu no social media juga borok siwo agi rawakai upojati ছাত্র বাস ni seitonikha dabu khe jonojati ছাত্র বাস ni sisuka afro rogobo chini tiprasar kono salailia afro rogobo kono salailia sinai rok siya rok dabuk ni ojoro to lekhapora khlainai rok simase krei doctor engineer gobangma high educated rongsingja rok simase krikha lekhapora srengui tongnai rok lekhapora srengui paijak rok simase krikhable जों चिनि सागनि दैफ्रा सानि सिनेमुंनो मालमातनि बुमुं जों रिसिनाय जों चिनि सागनि दैफ्रा सानि सिनेमुंनो बाहायके मालमातनि बुमुंनो जों रिनायबा पुलानसिम पाइथाग्रा नाय दङ बागै जत लोकरगनो हामबाय।